Komið sæl og verið velkomin í hádegisviðtal markaðarins hér á Stöð 2. Hann mættur hingað til mín hann Hannes Hólmsteinn Gissurarson. Vertu velkominn. Það ekkert að kynna þig frekar, ég held að flestir viti hver þú ert. Við skulum aðeins byrja þessari grein sem að þú hérna skrifaðir í Wall Street Journal og bara heitið Iceland isn't melting. Segðu okkur aðeins frá þessari grein. Já, það okkar vandi sá að okkar atvinnulíf heilbrigt og undirstöðurnar eru traustar en Ísland byrjandi á fjármálamarkaðnum þannig að við njótum ekki nægilegs trausts og margir spurðu þegar við komum inn á þessa markaði með fullar hendur fjár hvaðan þetta fé? Það bara lántöku fé? Þetta illafengið fé? Hvaða fé þetta? Og það sem ég gerði þessari grein var að reyna að útskýra fyrir útlendingum að fjármagnsmyndunin sem hefur verið á Íslandi síðustu 16 árin á sér alveg eðlilega rætur. Því að það sem hefur verið að gerast á Íslandi að dautt fjármagn sem lá verðlaust, óskrásett, eigandalaust, óveðhæft í fiskistofnunum annars vegar og í opinberum og hálfopinberum fyrirtækjum hins vegar, þetta dauða fjármagn var kvikt. Og ég notaði skýringu frá Hernando de Soto eftir hann hefur komið út bók á íslensku sem heitir Leyndardómar fjármagnsins. Og þar spyr hann mjög athyglisverðar spurningar sem þessi. Hvers vegna gengur kapitalismanum vel á Vesturlöndum en illa í þróunarlöndunum? Og hans skýring það vegna þess í þróunarlöndunum fjármagnið ekki tiltækt. Það ekki skrásett, það ekki framseljanlegt, það ekki skiptanlegt, það ekki veðhæft, það liggur dautt. En það verður skrásett, leið og eignast eigendur, gæslumenn, verður skiptanlegt og framseljanlegt, þá fer það að nýta stöðrum. Mm-hmm. Þannig að ein megin breytingin á íslenska hagkerfinu frá 1991, þegar við höfum þetta gamla hagkerfi og fram til dagsins í dag og með þessari endursköpun hagkerfi sem varð frá 1991 að dautt fjármagn varð lifandi. Já, og hvaða viðbrögð hefur fengið við þessari grein? Ég held að hún hafi sko verið bara einn liðurinn af mörgum í því sem að hefur nú verið, við höfum verið að reyna að gera síðustu daga, Geir Horting, Ingibjörg Sólrún, Davíð Oddsson, yfirvöld og Íslandi, íslensku bankarnir sem að reyna að útskýra fyrir útlendingunum að hér fjármagn á bakvið lántökunar og síðan bendi ég líka á þessari grein að það aldrei merkilegt eitt sem að veldur því að það ekki hægt að setja okkur þó ég ætla ekki að gera lítið úr þeim löndum á bekk með Rúmeníu, Tyrklandi eða Kasakstan eins og einhverjir orðastrákar hafa verið að gera vegna þess að íslenska ríkið skuldlaust við greiddum upp allar okkar skuldir árið 1994 þá voru opinberar skuldir eða skuldir ríkisins 38% af landsframleiðslu núna það tæp 4% en þessi tæp 4% sem við skuldum það nokkurn veginn jafn mikið og gjaldeyrisvarasjóðurinn hjá Seðlabankanum þannig að við skuldlausir íslenska ríkið skuldlaust það þetta þýðir að við höfum mikið svigrúm svo eitt viðbót sem útlendingarnir kannski átta sig ekki á sem að okkar útflutningsatvinnuvegir þeir standa mjög vel. En finnst fiskurinn, ég bara að ljúka því, fiskurinn á álið hvortvekja í metverði. Þannig að sko undirstöðurnar eru traustar. Já. Finnst eins og ríkisstjórninni hafi gengið vel að kynna þetta. Sko við fáum hverja greinin og fætur annar einmitt um að hér sé alltaf bráðuna þrátt fyrir þessa kynningu sem svona fekk svo góður viðtökur og menn sýndu svo góð, mikla athygli. Sko í fyrsta lagi þá finnst mér nú alveg ljóst að það ekki ríkisstjórninni að kenna. Að það alþjóðleg fjármálakreppi í heiminum og að bankar hafi ekki eingöngu riðið til falls í öðru löndum heldur hafa sumir hrunið eins og ber stöðns í Bandaríkjunum og Norður Rock í Bretlandi. Það alveg ljóst að þetta bara alþjóðleg lánsfjár kreppa sem á sig sínar orsakir þannig að ríkisstjórnin ekki það að kenna. Í öðru lagi þá held ég að ríkisstjórninni og öðrum aðlum hafi farið, Seðlabankunum og öðrum hafi farist vel úr hendi síðustu dagana útskýra það að okkar undirstöður, okkar atvinnulíf traust, enda skuldatryggingar álagið, það að lækka á íslensku bönkunum. Já. Sko, stundum verður þannig að... Lækkan nú ennþá í 900 punktum eða einhver stundar. Já, stundum verður þannig að vandi um leið tækifæri, sko, það sem gerðist auðvitað með íslensku bankana, og ekki þetta áfellast þá fyrir, að þeir uxu mjög hratt. Já. Á nokkrum árum tíföldustu þeir. Ungir og sprækir menn komu að stjórnensara banka, það var ódýrt lánsfjármagn, nótt að því í heiminum, við höfum skapað þetta nýja fjármagn sem ég skýrði út í minni grein, þannig að við uxum, eða viðskiptamarkaðir uxum býtu og það þýðir að við höfum ekki getað sko, lagað allt í okkar atvinnulífi að þessu, hvað fjármálaþjónustan óksrætt, það engum við að kenna, þetta bara gerist. Og núna þurfum við að huga vel að því og læra vel að því hvað við eigum að gera. Og ef við höfum gert einhver mistök, þá erum ekki að sýta þau, þá erum ekki að afneita þeim, heldur að læra þeim. Já. Og ég held að það sem að blasi við núna í þessu ástandi sé að Seðlabankinn þarf að vera öflugur bakhjarl viðskiptabankana, en þá verða viðskiptabankanir líka að vera gætnir.
En er hann nógu öflugur, er hann nógu öflugur til að geta verið? Hann hefur náttúrulega elst mjög mikið. Gjaldeyrisvarasjóðurinn var tvöfaldaður, það var fyrsta sem Davíð Oddsson gerði þegar hann var seðlabankastjóri. Það var að beita sig fyrir því að gjaldeyrisvarasjóðurinn yrði tvöfaldaður og að beita sig fyrir því að ríkið legði mjög mikið nýtt fjármagn inn í bankann. En það má segja að seðlabankinn hafi ekki haldið í við viðskiptabankana. Þeir hafa vaxið svo gífurlega hratt. En auðvitað leið og viðskiptabankarnir geta gert kröfur til seðlabanka sem að hann aðstoði þá, þá getur seðlabankinn gert kröfur til viðskiptabankanum það að þeir auðveldi það með því að fara gætilega því að það munur og sá munur oft ekki út skýranlegu nema með framtíðar gengi það munur á dirfsku og fífldirfsku Þannig þeir hafa farið á gest Ég átta mig ekki alveg, það er ekki alveg komið í ljós það getur velur að þeir hafi einmitt verið djarfir en ekki fífldjarfir af því að dómurinn það hann ekki fallin og það í viðskiptum þannig alveg eins og í stjórnmálum segur sá eitt sem tapar ef að viðskiptamarkandi standa þetta af sér sem ég trúi og treysti og vona ef þið standa af sér þessa áföll þá hafa þeir auðvitað eignast miklu meiri eignir en áður og við eigum að aðstoða þá og við erum öll á sama bátnum og við þurfum bara að læra af þessu sem hefur verið að gerast á síðustu misserum. Viðskiptalífið nú ekki alveg á sama máli og þú með að Seðlabankinn hafi verið duglegur aðstoða þeir hafi til dæmis átt að vera búin að lækka stýrivexti fyrir langa löngu og þeir hafi verið raun mistökin. Nei, veistu, sko, ég sammála bæði Davíð Oddsson hér á Íslandi og ekki fyrsta skipti Trichet, ég það nú ekki leiðum að vera sammála Trichet, aðal seðlabankastjóra Evrópu, Evróska seðlabanka sé sammála þeim báð með það að hlutur seðlabanka á umfram allt að vera að bjóða fram trausta peninga sem að auðvelda viðskipti á markaði og seðlabankinn lætur auðvitað stjórnast af lögskyldu og lögmæltu hlutverki sínu sem eru að tryggja stöðugt verðlag og tryggja trausta krónu Það hefur gengið misjafnlega af ytri ástæðum, en þetta er aðalatriði og þetta er auðvitað skýringin á því að Seðlabankinn hefur verið að hækka vexti til þess að reyna að koma í veg fyrir verðbólgu, til þess að slá að þenslu. Síðan koma fram ýmsar kenningur um það að í þessu galopna hagkerfi og með þessa frjálsu fjármagnsflutninga sem við höfum í heiminum, þá verki ekki vextir eins vel eins og áður, en þeir verka minnst kosti nógu vel til þess að það kvarta mjög sáran undan þeim og núna er auðvitað þannig að undankomu leiðin sem áður var kvartað undan sem að taka lán erlendis þegar að þú vilt ekki greiða þessa háa vexti hérna, hún ekki lengur til, þannig að núna held ég með vaxtahækkunin, hún muni bíta þensluna, en þá tekið ég líka fram, auðvitað vill engin okkar stöðva vöxt og hver munurinn á vexti og þenslu, svarið það sami munur og á dirfsku og fíldirfsku, með öðrum orðum, það kemur bara í ljós. Hver vinnur, hver tapar, hver veðjar á rétta hestin og hver veðjar á ranga hestin. Engin okkar alvitur. En það sem við þurfum að gera núna, það að efla Seðlabankann, gera hana enn öflugri bakhjarli viðskiptabankana. Viðskiptabankarnir verða auðvitað líka að gæta hófs. Það hefur heyrst á þá gagnrýni ekki vegna þess að yfirmenn þeirra hafi eftir vill stundaninn á óhófis eyðslu en svona ýmsir auðumjöfrar sem eru í tengslu við bankana eru eigundur þeirra hafa gert að það það þýðir eftir vill almenningur ekki eins fús til þess aðstofa bankana eins og ella við þurfum öll að gæta hófs fara fram með svona meiri hófsemi Já. Tölum aðeins Seðlabankann áfram og þetta Finnlandsdæmi sem algjör klúður að hafa Seðlabankans eða hvað Ég átta mig nú ekki alveg á því, sko, hérna hvað þú ert að segja með því, en það sem mér kannski fundist að þessar norrænu bræðraþjóður okkar hafi ekki alltaf verið eins mikla bræðraþjóðir í verki eins og í orði. Það sem að blasir eins og að við að við verðum auðvitað að treysta að mestuleita á okkur sjálf, en ég tek auðvitað undir líka... En hennu kannski átt að taka upp bara síman og spyrja til að menn er þið ekki tvísaga? Ég get ekki tala með þetta því ég þekki ekki nægilega vel til, því að þó að ég siti nú í bankaráði Seðlabankans, þá lögmælt hlutverk bankaráðsins eingöngu eftir með rekstir stofnunarinnar. Það bankastjórnin. Það bankastjórnin þrír. Það þeir sem reka bankann og taka allar ákvarðanir slík mál. Það eina sem ég get sagt að ég hef auðvitað skoðunir á almennu hlutverki Seðlabanka og ég vil líka þeirra skoðunar að við þurfum að skoða vel okkar gjaldmiðlsmál þegar að þessari hrinu lokið. Já. Ekki vegna þess að við þurfum að leggja niður krónuna heldur vegna þess að við þurfum bara að tryggja vel að við höfum hérna öflugan bakhjarl. Við þurfum að efla Seðlabankan og það til ótal leiðir í gjaldmiðlsmálum. Ég bjó til dæmis í Hong Kong á sínu tíma og þá skrifaði ég nú einmitt greina fyrir Wall Street Journal Asíu útgáfuna. Og í Hong Kong þá dálítið sérstætt peningakerfi því að þar Hong Kong dollari sem alveg fastur við bandaríkjadólar og útgáfan af Hong Kong dollarinn fer bara eftir því hversu mikið eiga af gjaldeyrissjóði í dollurum. Þannig að einn bandaríkjadólar 7,8 Hong Kong dollara. Þannig að þeir eru í rauninni á dollarafæti. Síðan getum við tekið annað land, pínulítið land.
sem Jersey, sem svona fjármálamiðstöð. Jersey kaupir ríkisskuldabréf, bresk, og svo gefur þá Jersey pund í hlutöldin einum móti einum á móti breska pundinu og svo ávastar að ríkisskuldabréfin og fær fyrir það arð og með í umferð Jersey pund. En hver væri þá besta lausnin fyrir okkur? Ekki bara besta lausnin að fara bara í Evrópusambandið og taka upp evru? Já, það sem kórinn segir, sko. Hann syngur þetta kórinn, sko. Já, komdu með þína lausn. Mín lausn nú svo að halda áfram á sömu braut og höfum verið á, huga gjaldmiðlismálunum til þess að reyna að treysta betur peningalegan bakhjarl bankaviðskiptum á Íslandi, standa utan Evrópusambandsins sem hafa mjög góð tengsl við Evrópusambandið og greiða fyrir viðskiptum og reyna að gera Íslanda sjálfstæðri fjármálamiðstöð, alveg eins og Ermarsund segir hafa verið og Monaco og önnur slík lönd, ekki til þess að fá illa fengið fé, heldur að búa til vinsamlegt umhverfi fyrir fyrirtæki og fjármagn, þannig að laðist að Ísland eins og að Sviss. Og hver skyldu nú vera ríkustu þjóðirnar í Evrópu. Ég skal segja hverjar þær eru. Þrjár ríkustu þjóðirnar í Evrópu eru fyrir utan Lúxemborg sem gegnir dalti öðru máli því að það nú mælingaskekkja meira. Hérna vegna þess að þessu margir sem að starfa annars staðar eða nei búa annars staðar og vinna svo í Lúxemborg og gott að við sleppum því. Ríkustu þjóðirnar í Evrópu, það eru Noregur, Sviss og Ísland. Hvað sameiginlegt með þessum þremur þjóðum? Það að þær eru allar utan Evrópusambandsins. Þannig að ég ekki viss að við þurfum að fara í Evrópusambandið. En ég segi það samt við þig, þá ekki það verið neitt trúaratri í þessu efni. Við þurfum bara að taka þær ákvarðanir sem eru bestar fyrir okkur. Og ég sé fyrir mig framtíð sem þannig að Ísland sé öflug fjármálamiðstöð með lága skatta og háa laun og mikla velmegun. Þannig að við eigum að mínum dómi að halda áfram á þeirri braut sem hefur gengið svo vel síðustu 16 árin að Sameinuðu þjóðirnar lýstu því yfir að á Íslandi væri bestu lífskjör í heimi. Já, já, já. Segjum við þá svona réttu lokin, ætlar þú að halda áfram að vera í Háskóla Íslands? Já, sko, ég verð að segja það. Ég til mig mjög heppin mann að hafa fengið starf upp í Háskóla og mér finnst mitt starf mjög skemmtilegt þar og þetta frábær vinnustaður og samstarfi mitt mína starfssískin í félagsvistu deild með ágætum þannig að ég vona að þeir vilji njóta mína starfskrafti í framtíðinni alveg svo þeir hafa gert fram að þessu Já. Hvað hefur þú gert við þá nemendur sem hefði lent í þinn aðstöðu? Já sko, það nú engin þeirra sem var að skrifa ævisögu fyrir almenning Nei En gert það sem þú varst já, dæmdur fyrir að gera? Býtu, sko, ég var dæmdur fyrir að gera var að ég tók efni Halldórs Laxness og æskuminningar hans og studdist mjög rækilega við það efni þegar ég var að lýsa æskuminningum hans í ævisögu. Ég var ekki að skrifa fræðilega ritgerð, ég var að skrifa bók Halldór Laxness þar sem að ég var að lýsa æsku hans. Og hvað átti ég að nota þegar ég var að lýsa æsku hans annað en æskuminningabækurnar hans? Og ég leyndi því hvergi ég var að nota þessar æskuminningabækur hans, ég tók það sérstaklega fram í eftirmálunum og ég vísaði í þar hvað eftir annað, en síðan kemur í ljós að Hæstiréttur telur og ég uni bara þeim dómi og læra af honum, alveg svo við höfum að læra af okkar erfiðleikum núna í atvinnulífinu Hæstiréttur segir að ég hafi farið svo nálægt textanum að ég hafi brotið höfundarrétt á frú Laxness, nú ég bara greiði henni þá höfundalaunin sem Hæstiréttur dæmdi mig til að greiðinni og ég tel að með því ljúki málinu að öðru litin því að það sé sjálfsagt að læra af því. Já, þetta sanngjörn niðurstaða að þínu mati? Mér finnst að ég get ekki verið alveg dómar í eigin sök. Ég held að hún sé sanngjörn í þeim skilningi að þetta sé ekkit óeðlileg regla sem Hæstiréttur hefur leitt af málinu en hún ósanngjörn í þeim skilningi að þetta er regla sem ég vissi ekki að væri í gildi. Vegna þess að það sem við viljum auðvitað öll gera þegar við erum að velta fyrir okkur lögunum það við vitum nákvæmlega hvað lög eru þannig að við getum farið eftir þeim. Þannig að ég vissi það ekki þegar ég var að skrifa þessa bók að ég var að brjóta lagareglu og raunar vissi ekki að ég var að brjóta neina reglu af þeirri einföldu ástæðu. Að ég var að skrifa, ég vann text úr texta Laxness á mjög svipaðan hátt að mörgu leyti og hann vann úr texta annarra því eins og þú veist auðvitað þá ljósvíkingurinn skrifaður upp úr dagbókum Magnúsar Hjaltasonar og ræða Rauðsmýramadömunnar í sjálfstæðu fólki skrifuð upp úr greinum í tímaritum þannig að ég var bara að vinna úr texta Laxness eins og hann hafði unnið úr texta annarra en ég sætti mig alveg við það og gerði enga athugasemd við það og unniði vel að Hæstiréttur telji að þetta sé brot og ég hef bætt ráð mitt í öðru og þriðja bindinu og ég ætla endurútgefa að fyrsta bindið, þannig að ég myndi nú segja það að ég vil nú reynt að gera mitt besta til að vera löghlýðin borgari. Hannesson, takk kærlega fyrir komuna. Segjum þetta gott að hádegisviðtalinu verið sæl.